Thov koj txhob nug kuv hais tias kuv puas tseem nco koj thiab kuv puas tseem hlub koj lawm. Ua nkauj ua nraug nyob sib tso tag lawm, kuv yeej tseem nco koj kawg los mas. Tiam sis yog yuav kom kuv rov qab los hlub koj, rov qab los ua zoo rau koj, ces kuv ua tsis tau los kuv thov txim ntau nawb mog. Txoj kev sib hlub thiab yog txhua txhua yam yus twb muab tso lawm ces cia muab nws tso mus kom kawg los. Txawm yog koj thiab kuv wb rov qab los pib wb txoj kev hlub los, kuv xav hais tias ntshe nws yeej tsis muaj ib qho yuav zoo qhov twg tuaj lawm, tsuas yog ua nkim sij hawm rau koj thiab kuv lawm xwb. Hnub no kuv twb mus muaj ib tug neeg uas kuv hlub hlub thiab nws hlub hlub kuv lawm ces, txawm phem thiab zoo los ntshe kuv yuav tsis rov qab los ntawm koj lawm. Es kuj ua ib siab mog, pom leej twg zoo los kav tsij mus tham, es kav tsij mus zoo rau luag los, es txhob coj li thaum koj coj rau kuv lawm, es nws thiaj li yuav hlub koj mus kom kawg. Txhob quaj lawm mas, so koj lub kua muag. Vim kuv tsis xav pom tus neeg kuv hlub lub kua muag los li koj, es koj txhob quaj lawm los. Ntsia kiag kav tsij sau siab hlo mus hlub tus neeg uas koj xaiv ntawd, nws twb yog koj lub neej tsaus ntuj los. Ib tug neeg zoo li kuv ces, koj muab xav hais tias yog ib tug neeg uas koj npau suav mus pom ib vij dua xwb, nws tsis muaj dab tsi yuav zoo rau koj. Txij hnub no mus, kuv yuav tsis yog tus neeg koj hlub thiab, kuv yuav yog tus neeg uas nrug deb ntawm koj tshaj plaws lawm xwb. Koj muaj mob los kuv yuav saib xyuas tsis tau koj lawm. Yuav muaj tus neeg tshiab los loos kuv qhov chaw, thiab yuav muaj tus neeg tshiab los hais lo lus hlub, tej zaum nws yuav coj txawv kuv lawm. Es koj txhob nco txog kuv lawm mog. Tiam no ces kuv mam li xav hais tias koj thiab kuv wb tsuas zoo li yam